gia Kiomokonge ime y'eward ya Nyamaiya, Ekaunti ya Nyamira nigo ere nomogoko magega y'ogosiirwa kwagacha enyomba naboigo konyora obokonyi bw'okogorerwa ebinto bia nyomba. Noyorarire korigia ekerogo ki'oboseneta ime y'ekaunti ya Nyamira Jeremiah Migosi. Migosi oyio okoraa ekiombe gia Jeremiah Migosi Rescue Foundation nigo boigo atomire abanyagitari gokonya eamate eyio korusia chinda naboigo koenekia obochenu. Inche ase amarieta ane nkorokwa Torika, mogaka Nyabuti obosinde. Igo ndaire nembuya mono ase eng'encho mwatotareire abanyagitari, ase ominto yabatomire Migosi, moche gotorigereria iga iga, ntobwate obokong'u bwa obo oboremeru, obokong'u bwa endagera ntobwati buya, ne chinda ntobwate, omochando ntobwate ase omochie oyo. Kamoranche abanto baminto abarai bande, monyare koba mokobwatia omotindo oyo, bwa omonyagetari bwa omo Jeremia Migosi anyare koba gagotoma. Abanyagetari gocha iga iga, banyare koba bagotokonya. Twanyare koba togoteba abanto banyare koba bagwesokia, lakini mbari konyara koba bagwesokia. Korokwa Dina kemuma gekone, aiga igo ngokwana korwa Nyankarangani village, ensemo ya Mosobeti. Aiga Jeremia Migosi, esenator ya Nyamira county, igo twagoakeire mbuya mono, ase okoreta abanyagetari gocha gototarera emechie yaito. Naende nakoiraneirie mbuya mono, anene mono abanto bakoboria chikura abanene baito, na betakeire, rusia egesambo ase Jeremia Migosi seneta, mobwatie nainwe torore obuya bwaino buna obwa Jeremia Migosi. Anene mono, emechie ende seita chinda nchiroo, tari aa oka. Omwana oyo ominto ase bacha mwaye. Chinda chiamenyire oo ekeene emiaka, gaki oboremeru mbore chinyomba. Omwana oyo ominto aremeire korwa ekerarero mpaka endagera, ase ogwancha gwa Jeremia Migosi, ochake omokonye abande barorere mbaracha buna gwachire.